يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ДӀадахача къамаьлагахьа вай хьоахадар Дала, пайхамара нахьи даь долаш дола хӀамаш. Саго хьадаьчул тӀехьагӀа хьарам хургдолаш дола хӀамаш. Вай аьлар, вай хьоахадар саго во уйла яр. Вож бусалба сага цо во уйла яр, из къа долга а цхьадола, цхьайола уйла къа долаш хул, къа долаш хулилга а, Дала бусалба сага во уйла ярах гаьна дувл, хӀана, «إن بعض الظن إثم», аьннад Дала Къуръан чу. Шоана цхьадола мотташ дола хӀама къа да шоана. Цхьадола мотташ дола хӀама, цхьадола хеташ дола хӀама, из къа да шоана, аьнна. Элчано, صلى الله عليه وسلم, «إياكم والظن», моттара лоралелаш, моттар диталаш, хетар диталаш, аьнна, из белгалдар вай. Иштта вай белгалдар саго еш йола хьагӀ, из хьагӀ е йиш йоацаш хилар, саго хьагӀ дӀаяккха езаш хилар. ХӀана аьлча тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, оаш хьаяь йола цӀена Ӏамалаш цӀеро дахча юаш санна, цӀеро буц йоагаеш санна, оаш еш йола хьагӀо, уж шун цӀена Ӏамалаш я шоана, аьнна, из а белгалдир вай. Иштта бусалба нах шоайла эгӀа хила йиш йоацилга, кхо ди, кхо бийса тӀехьабала йиш йоацилга. Йоал яар, йоала хӀама дӀадалар, цига теш хилар, из дӀаяздер, из а хьарам хилар а, саго моттийта, хетийта деш дола хӀама, из йиш йоацаш хилар а, ший еш йола Ӏамал цӀена нийят даь Даьла духьа хьае езаш хилар а, нагахьа санна цо ший Ӏамал еш хана, ший Ӏибадат деш хана, Даьла духьа дергда аз, хьанехкахьа дӀаховргдолаш, наха ховргдолаш, наха моттийта аьнна, цо цу тайпара Ӏибадат дойя, Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, Дала аьннад аьнна: «Аз из саг витав, цо хьаяь йола Ӏамал йитай. Са духьа, кхычун духьа цо из хьаяь яле, аз из саг витав, цо хьаяь йола Ӏамал йитай», йоах Дала. Из белгалдир вай. Тахан саго юха хьарам хӀамаш дукха ма дий, цудухьа саг лоравала везаш а, е хӀамаш дергдоацаш а, кхы-кхы долаш дола, Дала а, пайхамара а нахьи даь долаш дола хӀамаш, уж белгалдергда вай тахан. عن ابن مسعود رضي الله عنه. Ибн МасӀудах дийца хьадис да-кх. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад: «ليس منا من ضرب الخدود». Вайх вац, аьннад Элчано, ший бата хӀамаш етташ вола саг. Да, саг венначул тӀехьагӀа къаьстта кхалнах корзагӀбаьле, шоайна иштта хӀамаш хьатӀаетташ. Саг венначул тӀехьагӀа раьза боацаш. Царех из хӀама деш волаш вола саг, йоах Элчано, вайх вац, йоах. «وشق الجيوب», тӀадувхаш дола барзкъа Ӏоузадеш, да, кашаматаш долчара Ӏоузаде, Ӏодоттадеш. Шийна тӀадувха барзкъаш эттадеш. «ودعا بدعوى الجاهلية». ЖахӀил долаш дола хӀама царна кхайкарал деш, кхайкаш. Из фу яхилга да? Бусалба сага хӀама хьаиккхачул тӀехьагӀа Даьлага кхайк. Цу веннача сага гешт дар дехаш, шийна сабар дехаш. А иман доацаш вола саг вий, иман доацаш вола. Цо, да, бусалба ди хьадалале хам болаш бола джахӀил нах бий, хӀама ца ховш бола нах. Цар даьча тайпара даӀват деш, цар даьча тайпара кхайкарал деш хул из. Ер ца а леш, со валта валар Ӏа, со дӀаийца валар Ӏа, хӀанз аз фу дергда, ва хьанех иштта ма варий хьо, ва хьанех мишта ма варий хьо яхаш, цу тайпара из джахӀил долаш дола хӀамаш леладер, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайх вац из, йоах. Вайх вац яхар фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, бусалба вац из яхар дац из, амма бакъда вай кхайкадаь долаш дола нийса хӀама, цӀена хӀама, цу хӀаман тӀехьа вац из. Хьарам хӀама хьадеш ва из яхар да из. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: الميت يعذب في قبره بما نيح عليه. Венна сага каша чу Ӏазап лу, цунна тӀехьа белхар бахьанца. Укхун маӀан мишта даьккхад Ӏаламнаха? Нагахьа санна из леш волаш вола саг шийна венначул тӀехьагӀа, ший венначул тӀехьагӀа, шийна тӀехьа белхар цунна дийза дале, е со венначул тӀехьагӀа са цӀераш йоахаш, со кхайкавеш, тезет чӀоагӀа дар, аьнна, алийтар духьа, е васкет даьд цо, ший венначул тӀехьагӀа сона тӀехьа делхалаш, аьнна. Е тӀехьа белхаргболга хайнад цунна, амма бакъда сона тӀехьа ма делхалаш. Йиш йоацача тайпара оаз ийеш, йиш йоацача тайпара хӀамаш деха-дехаш, сона тӀехьа ма делхалаш, аьнна, ца оалаш. Из деза а дезаш, из венна вале, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи, из маӀан да цун. Цу веннача сага, цу веннача сага из тӀехьа белха а белхаш, из цар мел леладеча хана, цу сага Ӏазап лургда, йоах Элчано, каша чу. Из тӀехьа белхар йиш йоацилга хьахайташ да из. Хьарам долга. ХьалхагӀа къаьстта, хӀанз вай Ӏобелгалдергда хьадис, мел ийрча да из, мел кхераме да из. Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: النائحة إذا لم تتب قبل موتها. Из хьалха елхаш йола кхалсаг, тезете хьалха елхаш йола кхалсаг. Заводила я из. Хьабехка нах бий белхабеш. Ма чӀоагӀа тезет дар из, аьнна, оал. Цу тезет мел вар велхаш вар-кх, аьнна, алийтар духьа. Сага йий дог, дега чу дужаш долча тайпара уж хӀамаш Ӏомадаь, из кхайка а деш. Хьалха иштта нах хиннаб лелабеш, вайцига хиннаб уж. Цу тайпара кхалнах-м вайцига а. Хьал Элчано фу йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам? Из хьалха елхаш йолаш йола кхалсаг, йоах, цо ший еллехьа тоба ца дой. Еллехьа хьалха ший даь долаш дола хӀама дехкеяьнна тоба даь, из еннаяций, йоах, цу хӀаман тӀехьа йолаш. تقام يوم القيامة, къематдийнахьа гӀоттаргья из, йоах. وعليها سربال من قطران. Цунна тӀаювхаш йолаш йола коч, йоах Элчано, къонах хургья цунна, йоах, тӀаювхаш йола коч. ودرع من جرب. Вож коч гирзах хургья цунна, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Шин тайпара барзкъа дувхаш, къонах даь е, гирзах даь е. Цун чӀоагӀа Ӏазап хургдолаш, цун Ӏазап чӀоагӀа хургдолаш, цу тайпара барзкъа дувхаш гӀоттаргья из, йоах Элчано, къематдийнахьа. ТӀаккха даим, даим, е леладаь йолаш йола кхалсаг я ер, е ший цӀагӀара саг венначул тӀехьагӀа цу цхьан тезете, шин тезете леладаь, кхы ца леладеш дита кхалсаг я ер, аьнначул тӀехьагӀа, мича беса дале а, из хьалха йилха яле, доккхагӀа долаш дола къа даьд цо. Хьалха елхар из доккхагӀа долаш дола къа да. Цудухьа ший еллехьа, ший еллехьа цу кхалсаго тоба де деза. Тоба даь деце, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун гӀаттар мишта хургда, укх хьадисагахьа хьабелгалдаьд. Из сага хьарам да, къаьстта кхалнаха шоай дегӀа хьатӀаэтташ дола шоай тӀоараш е, барзкъаш эттадеш е, кхайка йиш йоацача тайпара кхайкаш е, укх тайпара хьалха елхаш е, из яле, из хьарам хӀама хьадеш е, Элчано, Дала нахьи даь долаш дола хӀама да из, из дӀадаккха деза, из дита деза, ший даь долаш дола цунах тоба де деза. Ибн Ӏумарах дийца хьадис да, رضي الله عنهما، قال: اشتكى سعد بن عبادة رضي الله عنه شكوى. СаӀд бин Ӏубада цунгаш хилар йоах. فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم, элча вера йоах из волча, ший сахьаби волча элча вера йоах. يعوده مع عبد الرحمن بن عوف, элчанца Ӏабдуррахьман ибн Ӏавф вар йоах хьавена. وسعد بن أبي وقاص вар йоах, وعبد الله بن مسعود вар йоах, رضي الله عنهم, Даьла раьза хилва царна. فلما دخل عليه, элча СаӀд ибн Ӏубада волча дӀачуваьнначул тӀехьагӀа, وجده في غشية. Хьаькъал дӀадаха, без сознания волаш бӀаргавайра цунна из йоах, цу тайпара волаш. فقال, элчано аьлар йоах: أقضى, веннав ер, аьнна. قالوا: لا يا رسول الله, венна вацар, аьлар йоах элчанга. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Венна вац ер аьнначул тӀехьагӀа, ам бакъда венна саг мо цхьаккха хӀама чувствовать ца а деш, цхьаккха хӀама ца а ховш уллаш вола ший сахьаби бӀаргавайначул тӀехьагӀа элча вийлхар йоах, صلى الله عليه وسلم. فلما رأى القوم بكاء النبي صلى الله عليه وسلم بكوا. Элча велхаш бӀаргавайначул тӀехьагӀа нах а бийлхар йоах. قال, элчано аьлар йоах: ألا تسمعون؟ Шоана дӀахалаш, дӀахазалаш, аьлар йоах элчано. إن الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب. Бакъвола из Даьла Ӏазап луш вац шоана сага бӀарг бийлхабар аьнна, дего гӀайгӀа яьяр аьнна. Сага бӀарг а белх, дего гӀайгӀа а ю, из Дала баь болаш бола къахетам ба дег чу. Из хиннадар аьнна, АллахӀ Ӏазап луш вац шоана йоах. Шоана халаш, дӀахазалаш. ولكن, йоах элчано, يعذب بهذا وأشار إلى لسانه. Ам бакъда ер бахьанце лу шоана Дала Ӏазап аьнна, ший метта пӀелг хьатӀахьийхар йоах элчано. Е мотт бий, ер бахьанце лу шоана Дала Ӏазап. أو يرحم, е ер бахьанце Дала къахетам бу шоана, аьлар йоах. Саг венначул тӀехьагӀа, саг цунгаш хинначул тӀехьагӀа, Ӏа ца доагӀар дувций хьай меттаца, Дала Ӏазап лургда хьона. Ӏа хьай мотт лорабой, дуӀа деш, сабар деш, Даьлагара иман, сабар дехаш, хьо сабара тӀа хуле, из хьа мотт бахьанце Дала къахетам бергба хьона, йоах элчано. Ам бакъда хьа бӀарг бийлхабар аьнна, дего гӀайгӀа яьяр аьнна, цунах Дала Ӏазап лургдац хьона, йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата. Къаьстта хӀанз вай нах дӀабехкаш, из деш, дукха тезеташ нийса ма лой вай. Цу тезеташка нийсденна кашамаш дӀадахачул тӀехьагӀа, боаржашта юкъе вола дани дукха дӀа-хьа ваха везаш хул цу моттига дӀатӀакхачар духьа. Нах лораде дезаш хӀамаш да ераш. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: لأن يجلس أحدكم على جمرة فتحرق ثيابه فتخلص إلى جلده. ШугӀара саг, йоах, шугӀара сага йоагаш йолча товнашта Ӏо а хайна, цо из барзкъа а доагадаь, шун из дегӀа дӀахьокхаялар, шун дегӀа тӀа кхаччалца из тов, шун барзкъа из доага а деш, шун цӀока шун дегӀа дӀахьокхаялар, из خير, дикагӀа ма да, йоах, خير له, цу сага дикагӀа ма да, من أن يجلس على قبر, шугӀара саг борза тӀа Ӏоховшал. Борз бий, цу тӀа когаш тӀадетташ, цу тӀа кӀаьда волча Ӏоховш, из хӀама дечул, йоагаш йолча тов, цу тӀа Ӏо а хайна, ше воагавайтачул тӀехьагӀа из дикагӀа ма да, йоах, сага борза тӀа Ӏоховшал. ТӀаккха каш доаккхаш волаш вола саг кӀаьдвенначул тӀехьагӀа, кӀезига юхе борз бале, шийна аттала букъ дӀатеха, дӀаоагӀорвала йиш яц. Кашамашка дӀаваха вале, ше Ӏоловш бола ког бий, борзах лорабе беза, ӀотӀатоха йиш яц. Из Элчано де йиш яц аьнна нахьи даь долаш дола хӀамах да. Джабира дийцача хьадисагахь, Даьла раьза хилва Джабира. Джабира аьннад: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано нахьи дир йоах, أن يجصص القبر, борза кӀир тохара а, وأن يعقد عليه, цу борза тӀа Ӏохара а, وأن يبنى عليه, цу борза лакхе хӀама яр а. Любой хӀама хьаяр. Вай цига хийла кашамаш тӀехвоалаш хана, хийла боарзош да лакхе хӀамаш хьа а яь. Элчано нахьи даь долаш дола хӀамаш да уж. Хьарам да, моллагӀа мара цу дӀавелла валар веце а, мел дийша, мел тӀехаза, мел акхар айваь вале а, дӀавелла волаш вола бусалба саг ва яхаш вола сага каша тӀа хӀама йогӀар, беседка йой, кхы-кхы хӀама йой, зонтик догӀе, Элчано нахьи даь долаш дола хӀама да, хьарам хӀама да, из нагахьа санна даь волаш вола саг вале, цо къа даьд, из ше даь долаш дола хӀама дӀадаккха деза цунна. Нагахьа санна цу сага из дезаш хинна дале, цунга а Дала хоаттаргда, из бахьанца Ӏазап хила а тарлу. Цунна ца дезаш из нагахьа санна саго даь дале, цунна ца а ховш, цунна ца дезаш из даь дале, тӀаккха саго ше жоп лургда, амма бакъда хьарам да цунна из, из дӀадаккха деза саго. ТӀаккха вай цига дукха даьржад, хӀанз тӀехьарча хана хӀаьта молхаш яр, вай белгалдир из. ДӀабахача хьехамагахьа вай аьлар, саг хӀалаквеш волаш дола ворхӀ хӀамах лоралелаш аьннад аьнна Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу юкъе дар хье саг волча ахар а, молхаш яр а саго. ТӀаккха хьежаш ва яхаш вола саг волча ахар кхераме хӀама да из. Вай цига болаш ба уж. Цига уж бӀаргадайна волаш вола моттиг хийла, дӀачуваха моттиг йоацаш, сол дукха нах багӀаш, хӀама хатта бехка. Кхераме хӀама ма да из, доккхагӀа долаш дола къа ма да из. Саг дин чура аравала хӀама ма да из. ДӀа а ваха, цунах тийша а тийша, из бакъдеш, из лелае. Кхераме хӀама ма да из. Бухаречо дийцача хьадисагахь Ӏайшатах, Даьла раьза хилва Ӏайшата, Элчано оалаш хезад аьнна Ӏайшата: «إن الملائكة تنزل في العنان وهو السحاب». Сигалара малейкаш вайна дунен чу йолаш йола морхаш, уж морхаш долча ӀокӀалдоагӀа йоах, Ӏодосс йоах малейкаш. Уж малейкаш цу морхаш йолча Ӏодоссачул тӀехьагӀа, «فتذكر الأمر قضي في السماء». Сигаленашкахьа яь йолаш йола кхел, Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама, Дала дӀаоал ший лаьрхӀа долаш дола хӀама малейкашта. Уж малейкаш цу морхашта кхаччалца Ӏодехка, шоайла из къамаьл дӀа-хьа дувцача хана, Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама шоайла дӀа-хьа дувц цар йоах Элчано. Шоайла дӀа-хьа дувц цар из йоах. «فيسترق الشيطان السمع فيسمعه». Цар шоайла къамаьл деча хана шайтӀано ла а дийгӀа, цар дувцаш дола хӀама, малейкаша Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама дувцача хана, цар дувцаш дола хӀамага ла а дийгӀа, цхьа хӀама лочкъалу цар йоах, цу шайтӀано, цар дувцаш дола хӀамагара ла а дийгӀа, из хӀама лочкъаде йоах Элчано. «فيوحيه إلى الكهان». Шийцане из хьежа саг ва со яхаш, шийцане из болх хьабеш болаш вола саг вий, цунна дӀаоал цо йоах. Цу шайтӀано дӀаоал, цу жинаша дӀаоал. Ер хургда хьона, ер хургда хьона, аьнна, дӀаоал йоах. «فيكذبون معها مائة كذبة من عند أنفسهم». Шоайгара кхы 100 оапаш ӀотӀатох цар йоах Элчано. Шоайгара 100 оапаш ӀотӀатехе, из малейкаша дийца хӀама а цу юкъе долаш дӀаоал цар йоах. А малейкаша Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама из хила дезаш да. Цудухьа цу хьежача саго аьнна долаш дола хӀама, из нагахьа санна ше цо аьннача тайпара хьахуле, Дала лаьрхӀа, малейкаша дӀа-хьа дувцаш долаш дола хӀама хиннад из хьахиннар. Цунна хӀама ховш, цунга дакъа дена, цунна из Дала хайта хиннадац из. Жинаша, шайтӀаша лочкъаде хьааьнна долаш дола хӀама да из укхунга. Цудухьа хулаш дола хӀама мишта хул хьогӀ аьнна, сага хаттар отте, хулар иштта хул. Малейкаша шоайла дӀа-хьа дувцаш дола къамаьл ла а дийгӀа, цу тӀара цхьа хӀама цо ваха дагӀа-дагӀа цу шайтӀо, цу хьежаш волаш вола, хӀама хов сона волаш вола сага, цунга дӀаоал, шоайгара кхы а вож 100 оапаш ӀотӀатох. Цар бувцаш бола оапаш хьахулац, Дала лаьрхӀа долаш дола хӀама хьахул. Вож хьадисагахь аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من أتى عرافا». Хьежаш ва со яхаш вола саг волча, саг хьавеча йоах, из волча вахача йоах, «فسأله عن شيء». Цунга цхьа хӀама хаьттача йоах, ери мишта да, укхаза фу хургда аьнна, цо хӀама хаьттача, цо хьаденна долаш дола жоп, «فصدقه», цо из бакъвича йоах Элчано. «لم تقبل صلاة 40 يوما. 40 дийнахьа цо даь долаш дола ламаз Дала къоабалдергдац цун, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀама хов яхаш волаш вола саг волча дӀа а ваха, саго хӀама а хаьтта, цо аьнна долаш дола хӀама бакъ а даь, нагахьа санна из юхаверзе, 40 дийнахьа цо даь долаш дола ламаз Дала къоабалдергдац цун, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Муслимо дийца хьадис да из. Иштта хьарам долаш дола хӀамах да саго сурташ Ӏодехкар. Из дукха хьадисаш дехкад цунгахь. Сурташ дувцаш дукха хьадисаш дехкад цунгахь. Из йиш йоацилга. Из хьарам долга, цу наха къематдийнахьа Ӏазап хургдолга. Ибн Ӏаббаса дийца хьадисагахь, رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббаса аьннад: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элча хезар сона, йоах, ше оалаш, Ибн Ӏаббаса: كل مصور في النار. ХӀара сурташ Ӏодехкаш хинна волаш вола саг вий, из жожагӀате гӀоргва шоана, аьлар, йоах Элчано. يجعل له بكل صورة صورها نفس فيعذبه في جهنم. Цо Ӏодилла долаш дола сурт дий, къематдийнахьа цунах дегӀ хьа а даь, Дала цу суртаца, из дегӀ хьа а даь, цу дегӀаца, цу суртаца Ӏазап лургда, йоах, из Ӏодилла волаш вола сага. ЖожагӀате иштта Ӏазап дергда цунна, йоах. Цу хьадисагахь. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса йоах: فإن كنت لا بد فاعلا. Нагахьа санна хьо динза варгвале, хулий цхьавола саг духхьал из дика вӀаштӀехьадоалаш ва из. Нагахьа санна хьо из динза варгвале, йоах Ибн Ӏаббаса: فاصنع الشجر وما لا روح فيه. ТӀаккха гаьнаш а, шийна чухь са доацаш йола хӀамаш а, уж Ӏоехка, уж хьае мегаргья хьона. Гаьнаш а, лоамаш а, хий а, пустыня а, масала, яхаш. Шийна чухь са доацаш йола хӀама, из Ӏойилла-йиллаш, йохка-йохкаш, цунах базар е йиш я хьона, хьалтоха йиш я хьона, хьо динза варгволаш веце. Амма бакъда са чудахийтачул тӀехьагӀа хьадийна лургйолаш йола хӀама, моллагӀа мара ца хилара, саг хилва из, хьайба хилва из, оалхазар, чӀаьра, бабочка, бе дац, моллагӀа йолаш йола хӀамаш. Цу тайпара хӀамаш хьо Ӏоехкаш вале, хьо валлахӀи дехке а ваьнна веце, тоба Ӏодаь деце, Элчано къематдийнахьа из Ӏа Ӏоехка йолаш йола хӀамаш хьадийна а яь, къематдийнахьа жожагӀате царца Ӏазап лургда хьона, йоах. Вож хьадисага Ибн МасӀуда дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Ибн МасӀуда. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элча хезар сона, йоах, ше оалаш: إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون. Къематдийнахьа чӀоагӀа долаш дола Ӏазап лургдолчарех ба сурташ Ӏодехка болаш бола нах, аьннад Элчано. Хийла бусалба нах бахаш йола мехкашка а музей, выставкаш яхаш, еррига нах тӀаболаш, кхы-кхы хӀамаш, дийна хӀамаш тӀайолаш, уж из де дӀаухаш, уффай, чӀоагӀа хоза баь болх ба ер яхаш, цец а бувлаш. ЧӀоагӀа йий наха юкъе из деза а дезаш леладу. А динагахьа хьо хьежачул тӀехьагӀа мел хьарам да из. Хьарам да из. Цунах Ӏа хьаэцаш дола ахча хьарам да. Из Ӏа хьабеш бола болх хьарам ба. Къематдийнахьа хьона Ӏазап лургдолаш дола хӀама да из. من صور صورة في الدنيا, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, дунен чухь сурт Ӏодилла волаш вола саг, йоах, كلف أن ينفخ فيها الروح يوم القيامة. Къематдийнахьа цу Ӏайха Ӏодилла долаш дола сурт дий, Дала саг хьаваьча тайпара, Дала оалхазар хьадаьча тайпара, хьайба хьадаьча тайпара хьадаьдий Ӏа ер? Даьд. ХӀаьта са Ӏочудахийта аргда, йоах Дала. Дала хьадаь долаш дола хӀама тарра хьадаьдий Ӏа ер хӀама? Даьд. ХӀаьта са Ӏочудахийта аргда, йоах, къематдийнахьа дунен чухь сурт Ӏодилла волаш вола сагага. وليس بنافخ, йоах Элчано, Ӏочудохийтаргдац. Хьанна кара да са чудахийта? Са чудахийта, са дӀаэца хьанна кара да? Цхьаккха сага кара дац, цхьаккха хӀаман кара дац, АллахӀа кара да из. ТӀаккха из фу яхилга да? Из дукха Ӏазап лургда цунна яхилга да. Сам цо Ӏо мишта дохийтаргда цо? Мел ха мара ца йоалае. Амма бакъда из бахьанца дукха Ӏазапе воалларгва из яхилга да из. Абу ТӀалхьатах дийца хьадис да-кх, Даьла раьза хилва цунна. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьннад, аьнна: «لا تدخل الملائكة بيتا فيه كلب ولا صورة». Ер а ма дий кхоачам болаш. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, жӀали чу долаш дола цӀагӀа е, сурташ чу долаш дола цӀагӀа е малейкаш дӀачудолхац, аьнна. Къахетаме малейкаш дӀачу ца долхаш хинначул тӀехьагӀа цунах ховргда из хӀама мел во да. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: وعد رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل أن يأتيه. Элчанца чӀоагӀо яь хиннай Жабраил малейко: «Со доагӀаргда хьона», аьнна. «Хьо волча со доагӀаргда хьона», аьнна. فراس عليه, хьа ца доагӀаш дукха гайра из, йоах. حتى اشتد على رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرج فلقيه جبريل. Хьийжав Элча, Жабраил малейко хьадоагӀаргда ма дий, аьнна, аьнна ма аьннадий яхаш, хьийжав, хьийжав, хьадоагӀаш хиннадац Жабраил малейк. КӀаьдвенна, хьежара кӀаьдвенна, наӀара дӀаараваьннав из, наӀара дӀааравоаллашехь аракхийттад цунна Жабраил малейк. فشكا إليه, ай, Ӏа хьадоагӀаргда аьнна, со хьога хьежа ма вагӀий аьнна, Элча кӀезига кадав Жабраил малейкага. فقال, хьал Жабраил малейко фу аьннад: «إنا لا ندخل بيتا فيه كلب ولا صورة». Тхо, йоах малейкаш, Жабраил малейко, сурт чу долаш дола цӀагӀа е, жӀали чу долаш дола цӀагӀа е чудолхаш дац хьона, аьннад Жабраил малейко. ЖӀали цӀагӀа чудолла яхар фу яхар да? Бе дац из, коа дале, беша дале, малагӀа жӀали да хьабелгалдергда вай. Кхы обязательно цӀагӀа гӀолла дӀа леладе дезаш дац из. Ӏа из коа леладой, кхоачам ба хьона. Цу тайпара долаш дола цӀа е, сурташ шийна чухь долаш дола цӀагӀа е тхо чудолхаш дац, аьннад Жабраил малейко. Цудухьа эцаш дола барзкъа дале, эцаш, метта Ӏотувсаш йола хӀама яле, пхьегӀа яле, берий барзкъа-м хала хул, бакъдар аьлча, из тӀа ца латташ лаха. Ну, вӀаштӀехьадаьнначул тӀехьагӀа цу тайпара долаш дола, сурташ доацаш дола хӀама, из эца еза саго. Сурташ царна йолаш йола хӀама, из ма хулла дӀаяккха еза. ТӀаккха дӀа бе яц из, из сурт дале, из памятник дале, из статуя яле, са чудахийтачул тӀехьагӀа из хьадийна лургйолаш хӀама яле, из укх чу йоагӀаш я. Цудухьа из хургдоацаш, шоай вӀаштӀехьадоале, нагахьа санна яле, бӀаргаш, мераж, багий дӀа а яьккха, или корта дӀа а баьккха, цу тайпара хӀама а даь, полноценный из хургдоацаш хӀама де деза саго. Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من أمسك كلبا», тхьовра хӀанз жӀали хьоахадар-кх вай, Жабраил малейко тхо жӀали цӀагӀа долча дӀачудолхаш дац аьнна. Укх хьадисагахь хьал мишта аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم: «من أمسك كلبا», жӀали леладаь волаш вола саг, «فإنه ينقص كل يوم من عمله قيراط». ХӀара дийнахьа цо хьаяь йолча Ӏамалах, йоах Элчано, лоам миссел къирот. Да, вай жаназа, дакъа ламаз даьчул тӀехьагӀа цхьа къирот ба цун, из дӀаволла цо сабар даь дале, ши къирот ба цун яхаш маьл ба-кх вай бувцаш. А Элчано укхаза фу йоах, صلى الله عليه وسلم? ЖӀали леладеш волаш вола саг вий, йоах, хӀара дийнахьа цо хьаяь йолча Ӏамала из къирот, из лоам миссел Ӏамал эшаю цун, йоах. ЖӀали леладар бахьанца. «إلا كلب حرث أو ماشية». МалагӀа жӀали мел доацар? Беш лораеш, кхаж лорадеш леладеш дола жӀали е, е жа, е доахан лорадеш леладеш дола жӀали е мел доацар, аьннад укх хьадисагахь. Вож хьадисагахьа, кхы риваятагахьа, Муслимо дийцача хьадисагахьа, иштта жӀали лаьца волаш вола саг, «ليس بكلب صيد», охота ухаш вола саг вий, из жӀали е, «ولا ماشية», доахан, жа лораде аьнна, из жӀали е, «ولا أرض», лаьтта лораде, беш лораде, кхаж лораде аьнна, Из жӀали мел доацар, فإنه ينقص, йоах Элчано укх хьадисага, من أجره قيراطان كل يوم. ХӀара дийнахьа цо хьаяь йолча дика Ӏамала цунах ши къират, аьннад, ши лоам миссел маьл эшабу цунна, аьннад. ТӀаккха йий вай, лоамаш миссел Ӏамалаш йий вай, я? Ӏа жӀали леладар бахьанца. Дика жӀали да ер, майра жӀали да ер яхаш, породистый да ер яхаш, Ӏа из леладой. Хьарам да хьона из леладар. Малейк чудоагӀац хьа цӀагӀа. Ӏа хьаяь йолча Ӏамала эшалу хьа. Нагахьа санна бахьан долаш Ӏа леладой, могадаь да хьона. Бахьан доацаш жӀали леладой, из йиш яц шоана леладе. Хьарам да шоана. Иштта тӀеххьара белгалдергда вай саго буаш бола дув. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа цхьайола моттиг хул Ӏа дув баа безаш, хьона дув тӀабуллаш. Дув баар суннат долаш хьона, дув баар хьарам долаш, харцача хӀаман тӀехьа, оапаша тӀехьа. ТӀаккха из дув, буаш бола дув, Даьлах мара дув баа йиш йоацар. Из хьааьннад вайга Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумарах дийца хьадис да-кх, Даьла раьза хилва царна. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم, йоах Элчано. Дала нахьий даьд шуга шоай даьшца оаш дув баарах. Вайна юкъе дукха доаллаш да из. Даьх дув буаш. Са да вахача кашора. Са да вахача лахьтора. Кхы-кхы цхьа мукъа хӀамаш дувцаш цу даьца. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала нахьий даьд шуга шоай даьшца оаш дув баарах. فمن كان حالفا, нагахьа санна шугӀара саг дув буаш хуле, فليحلف بالله أو ليصمت. Е Даьлах дув буалба цо, дув буаш вола саг вий, цо е Даьлах дув буалба, е цхьаккха тайпара, кхыча тайпара дув ца буаш, ший баге дӀакъовлийла цо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумара цхьа къонах сецав, цхьа къонах хезав цунна, يقول, ше оалаш: لا والكعبة. ХьажцӀан дув биаб цо, хьажцӀа дий, цунах дув биаб цо. Иштта дац из, аз укх хьажцӀах, укх КаӀбатах аз дув ма буъ, аьнна, цунах дув биаб цо, цу къонахчо. فقال ابن عمر, Ӏумара аьлар йоах, Ибн Ӏумара аьлар йоах, Ӏумара воӀа: لا تحلف بغير الله. Ал, Ӏа дув ма баалахь кхыча хӀамах. Цхьаккха кхыча хӀамах дув ма баалахь Даьлах мара, аьлар йоах Ибн Ӏумара. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, хӀана аьлча, тӀехьагӀа сона хезав хьона Элча ше оалаш: من حلف بغير الله, Даьлах ца а буаш, моллагӀа кхыча хӀамах дув биа волаш вола саг, فقد كفر أو أشرك, е куфр даьд цо, е ширк даьд цо, аьнна, оалаш сона хезав хьона. Йоах Ибн Ӏумара, Элчано из оалаш хезад хьона сона. ТӀаккха хьарам да из. Даьлах е, Даьла сифатах е, Даьла возалора, Даьла воккхалора, Даьла куцаш да уж. Царех дув баа йиш я хьа. Къуръан, из Даьла къамаьл да, цунах дув баа могабу хьона. Валлахьи, биллахьи, таллахьи аьнна, Даьлах дув баа могабу хьона. Буаш хилча, иштта мара ма баа дув. Амма бакъда даьшцеи, кхыдола хӀамашцеи, КаӀбатацеи, дӀа хӀама Ӏооттадаьчул тӀехьагӀа, укх Даьла беркато яхаш, цун пӀелг Ӏобетташ, уж дувнаш, уж даа йиш йолаш дац. ХӀана аьлча, Ибн Ӏумара, Элчано оалаш сона хезад йоах, цу тайпара дув биа саг, Даьлах ца а буаш, цу тайпара дув биа волаш вола саго е куфр даьд хьона, е ширк даьд хьона, аьннад. ЗӀамагӀдар да из, доккхагӀдар дац, зӀамагӀдар да из. Иштта кхы-кхы хьадисашкахьа къар дув баар мел во да, мел хьарам да белгалдеш, тӀеххьара хьадис белгалдергда вай. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: من اقتطع حق امرئ مسلم بيمينه. Бусалба сага хьакъ дий дӀа а ца луш, цунга дӀа ца кхаьчийта волаш вола саг, йоах, дув биа. ХьатӀабехкаб шарӀ де, масала. Царна юкъе хӀама къоастаде хьежачул тӀехьагӀа цхьаннена дув тӀабиллаб. Нагахьа санна Ӏа дув буъ, аз хӀама хьона дусаш да хьона, йоах, шарӀ деча. Укхо дув биаб, шийна из хӀама хьакхоачашдолаш. Къар дув ба из, шийна ховш а, из биа, хӀа, аз дув биачул тӀехьагӀа сона хьакхоачашде ер, со бакъ хулаш де ер да, аьнна, Ӏа биаб укхо дув. Аз Даьла Къуръанах дув ма буъ, е хӀама са а ма да, укхун ма дац, аьнна, шарӀо шийна тӀабиллача тайпара дув Ӏа биаб укхо. Элчано йоах, иштта цу тайпара дув биа волаш вола саг, йоах, أوجب الله له النار وحرم عليه الجنة. Дала жожагӀате важиб яьй цунна, ялсмале хьарам яьй цунна, йоах. Хьал къематди дехка саг ва из. Къематди дехкад цо. Тахан дунен пайда бахьанца. Тахан дунен чухь ший бакъвар алийтар духьа, ший ӀацӀенвалийтар духьа. Из дув биачул тӀехьагӀа со хьакӀалхьар ма воалий аьнна, цо шийна ховш а, цо шийна ховш а, цу тайпара дув буъ. Хьажал, мел кхераме хӀама да из, Элчано аьннар. Дала жожагӀате важиб яьй цунна, йоах, ялсмале хьарам яьй цунна. ТӀаккха Элчанга хаьттад, цо цу вож бусалба сага дӀа а ца кхоачийташ, из хӀама, цхьа доккха хӀама хилча-м ше да, доккха зулам даьд цо. Цхьа кӀезига хӀама из яле, йоах, хӀай Даьла Элча, цо цунга дӀа ца кхоачийтар, дув биа шийна хьаэцар. Гаьна тӀара ткъовро йий, да вай сивак еш йола. Из цун ткъовро мара из йиций, йоах Элчано. Из цу вошийна йоагӀаш а дув биа укхо шийна хьаэций. Дала хьарам яьй цунна ялсмале, йоах, жожагӀате важиб яьй цунна. Иштта кхераме да къар дув баар. Даьлах ца а божа, кхыча хӀамах дув баар. Цудухьа саго лораде дезаш хӀамаш да дуккха, бусалба саго лораде дезаш, вайна кӀезига кхеташ, вай теркал ца деш, амма бакъда Далла хьалхашка доккха долаш, къематдийнахьа из хӀама бахьанца саг дехке ваьнна, юхаваьнна ца хуле, Ӏазап лургдолаш дуккха хӀамаш да. Дала вай нийсача хӀаман тӀа нийсдолда, Дала вайна юкъе из хьарам хӀамаш дӀадоахалда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.